constitution, federal upadi gelh in ah tua banga i hih ding le thukim ding i ve kha ko no tun se ah lawlaih i ngen. Ko a ban a ban in ngen le ung sau ei ding ahih teh kipawl ni. Ci ciang Pinlung sa chok i hih ahih manin tua Pinlung sa chok mah bangin kiptaka kipawl a, i upadi zong kiptaka i thuciam mah bangin gelh ni i cih leh kipawl ni. Hih ni ci-in hih tua mah bangin ah kithukimna Pinlung sa chok i ci hi. A diakdiakin ei mite theih dingin ah Pinlung sa chok letmat a gelh pen Pu Thawng Za Khup, Pu Kiau Mang, Pu Rul Hung, Lumbang ukpipa, Kiau Mang pen Hakha ukpipa, Pu Thawng Za Khup pen Saizang ukpipa. Tua hi in ah Saizang ahih hangin hih lai Tedim gam ci mai ni. Tu laitaka Tonzang Tedim myone a kici a ukpite tangah amah a pai hi. Tua teng le Kawlgam buppi tangin ah Aung San khat. Tua ciangin ah Kachinte tangin ah Samadua Shimano. Tua ciangin ah Shan-te amau tua hun lai pekin ah Federated Shan State a kici khinsa hi. Federal State i cih bang ci a, kikoici gamtat a, koici nuntak cih amau a ciam khin, a thei khin lote hi. Tua hi in ah tuate tang dingin ah Sakhun President masa penpen pa Saw Sui Tat. Tua bangin ah letmat kithuah a, tua pen Pinlung sa chok kici hi. Tua pen eiten thubul khua i neihna pen hun bei ta lo maw, lawlaih zong lak hin ta lo maw a ci pawlkhat. Ahih hang tua hun lai-a 1948 Chikhan upadi in zong i thuciamna bangin lai gelh lo hi a kici hi. Tua ahih man tua kilungkim zo lo a, Taunggyi nilakhan nangawn 1961 June ni 8 pan 16 hiam khat dong Taunggyi nilakhan kibawl. Tua hi in ah tua teng siksan in ah i thuciamna bangin ah upadi zong bawl ni. Tua mah bang hi leh Pinlung seidat pen Mankam pan ding hi. Tu laitaka i upadite pen Pinlung seidat hi zo nai lo hi. Federal upadi zah a eite i kipawlna pen hi zo nai lo ahih manin ei sungah kideidanna om a, ei sungah khuanthu khan minam pawlkhat om i hih manin tua bang om lo a, kibel pawl ni ci a, ken khatvei ka sawk leh nang zong khatvei sawk, nang zong khatvei sawk ci a, kamciam om bangin upadi gelh a i kipawl ding. Tua pen Zomi National Congress, Zomi Congress for Democracy te thubul puk a ngeina hi. Tua hi in ah tun den a i cih khatna i cih pen nidang a nasia taka kitangko ngam lo, ahih hang i bul puk. Hih bang bang ci ding hi a, Jubilee bel khat vei bawlna hi. Hih bang a kikhoppite gen lo myone khat, ahih kei leh zatkuat khat a upadi a i telte nangawn in ah kamkumna i neih ciangin i biakna eite khempeuh nopna dahna i neu tungah i nu gil sungah i om a kipan hong thei i Topa Pasian zahtakna pen thu ngen tangtang a a bawl thei a. Tua ahih manin ah America ka pai ciangin mi pawlkhat in, Pa Thang, no, tua hun lai residency lu ah hun lai kitel nai lo zet si. Kum i den si ten thu na ngen ngei hiam hong ci khat a mai. A tua pen nak kita kitangko zo lo, amah khial hi zong ci khol keng. Ei sungah zong kihel ngei, kihel ngei lo ahih manin ah, ei hong sawlka hi zong ci tuan keng. Tua bangah hong tel lo ahih manin, bangbang ahih manin hih i dinpih Topa kammal pen tangko loh, pulak loh a phamawh hi. Bang hang hiam cih leh ei lai i zuih sikhan upadi zong mi khempeuh kiang tung lo ahih manin ci-in ah, tuate ka lungsim sungah suak a, tu tungin hih pen a kumpi in za thei ta leh, za dah ta leh, hih pen gen loh a phamawh. Pasian in hong huh ding hi cih Pasian muanna tawh a kitangko hi. Tua bangin singlamteh phiat a biakinn khuan pia lo, lam khuan pia lo khawngte pen a hun a bei hi nai lo, u le naute teltakin ngaihsun in, tuate na lungsim sungah na na tuat un. Tua hi in ah, hih thu teng, hih Jubilee tangkona a ciatna ciat tua pen gamla pipi a hong pai u le naute na hi uh zong, hih nai a omte na hi uh zong, na theihsa uh ahi zong, tua na theih thak uh ahi zong, hih lai pen limtakin na en un ah, khat peuhpeuh in khelbawlna ahi zongin ah, theihna pia engbawlna ahi zong cih bang a om leh, hih pen biakna nei lo mi hi lo. Hih biakna ei a pen hong kikham hang, amau a pen mun khempeuh ah a koih mite zong i thei hi. No zong hang takin ah na pang un. Hih hangin kei nih vei thum vei hih hang bekbekin zong kong kiman a, tam veipi mah a vision, kei vision a hi lo in, Topa Pasian hong vision sak hi. Kei awk lo hi. Tua hi kong vaikhak nop a tawntungin ah hih na kip le tung le, ningkhawng ciangin ah, hih sangah i ngaihsutna a lianzaw bang om hiam cih leh, tun Topa hong piak Zomi nam, hih laitakah Zomi om hi ci-a i hih pen kum 25 a cin ni tuni. Tua napi pen i lawmten Zomi om lopi hong ci. Ahi hang hih thubulphuhte mah siksanin Zomi i omna Pinlong sa cho ah letmat neite kua hi ci nei a. Ahi na lo ngen ve ua. Zangkong a suya a kici bek lai-a, Zangkong a suya bek hi lo a, Kawlgam bup a suya a piangsakte kuate ahi a. Hong ngaihsun buang ve ua. Tua ciang note lai-ah mahmah U Ting Phim in atna. Tua ciang Dr. Vung Khua Hau gelh. Tua ciang Dr. Aung San Suu Kyi gelh. Tua ciangin a buppi a hoih kei ta zongin tua lesi na thang si, sikhang upadi sungah mual mite, mi tawmte hih ci huai leng ci-a ahihna nengteng siksan a, Zomang mi ka omna uh hih bang hi ci-a i hih khit ciang, oh, sorry, om mau ci e, ZCD kingai. Tua ciangin ZCD i ngah pen party khat a i ngah hi, Zomi Congress, Zomite democracy kamkumna phualpi cihna hi. Ei pa pen kul khol lo. Tua bang ciang kigenna ding cihna tawh Kawlpau le Mangpau bek a kigelh hi. Tua hi in ah, tun a banbang om lai. Hih minam pen Zomi hi gige napi in ah, minam ciaptehna mapungte Kawlpau a kigelh, gamdangte a nei tam lo hi. Hi zong i khel man a, a khelkhel teng thei ding hi hiam, Kawlgam in kizang ahi ve tua. Tua sungah tun 2014 ciangin tua kipan ding hi. Tua sungah ko pen Zomi khat ka hihna uh nong theihsa uh ahi mah bangin, tua matpungteng gelh ciangin Lumiu a cihna munah Zomi ka cih ding uh pen hong khang kei uh. Zomi hi ung. Tua pen September, tukum September ni 4 ni-in ah a tetsaihnate munah lai a kiteng khin hi. Tua zong a thu hong tun nai lo hang, Topa mah in hong panpih ding a, minam a piangsak Topa Pasian minthanna a suah nadingin a kuamah peuh in matpungteng nei thei ding mi khempeuh in Zomi a cih theih nading zong na hanciam un cih zong hih tangkona sungah tawmtawm a kigelh bek hi-in ah, kicing lo a nan tuate hong gen bek hi. Tua ciangin den ciang bel hun khat hong tei ni-in ah, ahi zongin ah hong gen bek na pah. Na lungkhamna uh, kei pen gina khol lo ka hih ciangin ka teek ka guai tawh, lungkham sinkhamna a lompi a ka neih tawh, sihna natna, leitung ngeina ai ta zong ei tung taktak hong tun teh hong haksatna a tam tawh, no tawh kimu mengmeng thei lo. Ka lungsim i minam i gam i lei a ding ngaihsun a, tu ciang dong a lianpipi, a uphuaipipi in zong party in hong si zongin ko party hong lut in la ka ci tua om hang a, hihte kei thu kigen thei lo ding, kei dahna, kei haksatna, ahih kei leh ka gam ka lei haksatna, ka minamte gimna tawlna hih sungah ka om hang, kei gilpi a vah le vah bek dingin phattuamna om khol lo ding cih man leng khan khol lo a, hih pen ka ngaihsutna, ka gim ka tawl ta zongin ci a ka hih toh hi-in ah, tua pen no lungkim za a zong bangmah hong vak zo lo, hong gen zo lo ding ka hi. Ahi hangin hong maisak un la, tua bang ka hih zawh lohte, tua banga hun i neihsun cianga kamkum a laikhawng hawm a i hihte khempeuh na lungsim takpi uh tawh na na sim in ah na lehla le uh cin, hihte nuntakna, hihte minam nasepna a gen uh bangin thuman tawh kalsuan maw, kalsuan lo. Thuman tawh kalsuan nuam i hih manin midang hih banga nainganzi i gam i lei a ding pau lamah a semte zong hihte sep bangin sem maw, sem lo. Na en kak un la, a kilamdanna na theih kei uh leh zong dente hun awng sungah na dotna uh leh hong dong un la, tua bangin na hi un. Nainganzi i cih ciangin numei tawh zong kisai, pasal tawh zong kisai, khangno tawh zong kisai, khangam tawh zong kisai ahih manin ah, khat le nih i khawlkhawmna ah a thu taktak zong kigen, thuciam muih zong pa thei zel. Tua manin pawlkhat in ah, ZCD te signboard tengte, niangtui sai khawngah, holimna khawngah kitelna lut lo ding ci, ci pek. Nainganzi i cih ciang i pawl lo mah bang i lam om hi ei. A hoih lo lamlam mi lungsim kap theih ding dingin ah a gen om a, tua pen pawlkhat in umkhial kha man, kei kei a dotna tampi hong lut hi. Tua pen ka cihnopna ah nainganzi party kitelna kuang lui nuam lo, lut nuam lo hi leh bang ding hi maw? Bang hangah tua party thong ding? Kul lo hi. Nainganzi party mantaka a kihihna teh kitelna lut lo a phamawh. Tua bang amau a genna uh ah i gam i lei a chin hi hoih lo. A zang khawng khawng bang a bom khawng tu bang a zong a kizang a puak khamkham. Tua bangte lak kitelna bang cum thei dia, tuate lak kuang bang cum thei dia cihna khawng mui kha na peuh hi lel ding ahih ciangin a tel het lo a tua kei genna tawh a lungkim zo lo na om lo. En khawng ciang hun om lo. Dong un. Tuate mi phiatsina hi-in ah ZNC, ZCD in party genta nai zong mai zong pia ding. Tua bangah a theih kilkel khit ciangin i gam i lei a dingah thuman tawh a sem i te hi. I gam i lei a dingah thuman sem nuam in ci napi a, sum peuh a ngah pak nuam a, tuang in te. Tuate hiam maw, inn taka khentat thei a a om nadingin ko ta ua. Ko pen zawm mahmah. Ei zong a taktakin tawm mahmah. Ahi hang mipi in thuman thei hen, i gam i lei i ten, i minam kim nadingah nasepna zuaupi tawh, ni khat ni nih gilvah pak ding ngaihsutna tawh kamsiam tuamtuam, thu a tuamtuam phawk thuakte pen theikhial lo ding i om nading, eite tavuan, ZCD member khempeuh tavuan ahi lo pen mangngilh loin thu a man bang a hih ding. Tua ciangah tawlkhat sung khawng hi lanlan in, a kik ciangah a dang khat a hi lanlan cih bangah a om khak lo ding. Tua pen i ngaihsun ciat ni. I omna tekah Topa Pasian in amen. Amen. President Pu hong thugen a tungtawnin den ciang dotnamna om le na ciamteh un la, hun hong ging ni na. Tuna NLD sung panin ah Sydney U Aung Teng le lawmpa khat hong pai in ah, hih hong paina thu pen September ni 7 ni NLD zum ah Aung San Suu Kyi samin Tagenta Party UNA teng le party kigawm 13 va pai ung a, hiah President Pu zong KLK zong om, hiah Zam Mung zong va pai in, tua lai Aung San Suu Kyi bang gen hiam cih leh hih 2008 gam ukna upadi puahpha ding, tua ciang Taintate deih tawntung federal hi le koi zang ding cih kikamkum ding hiam cih thu tawh hong sap hi. Zingsang nai 9 in 9 langin kipan a, 10 langin kiman hi. Tua ciangin a tawpna mailam ah kimu toto ni, kikum toto ni in ah, Sani ni simin ah meeting nei ding cih thukimna om a, tua tungtawnin li vei kinei a, a nunung penpen September 28 ni in ah amau zum ah amah mah hong makai in ah kikum kum to in a tawpna ei Tainta လူမျိုးစု နိုင်ငံရေး party a tamzaw ci mai ni. Tawngzi ah zong tua ma deuh in ah ngila khan om in, kei tawh President pa tawh, hiah Pu Pau Lun tawh va pai ung. Tua ciangin tua man zong Thai gam Chiang Mai ah kilemna bawl thautawi sanggamte phuai 18 tawh kimu dingin ah President Pu le Zam Mung zong va pai a, tua lai ah hih 2008 upadi ei a dingin phattuamna om lo hi manin a thakin at pha ni cih thukimna kinei a, tua upadi at kik dingin zong UNA a kici ei tawh kipawl Sian, Zakhai, Mon cih bang kipawl party sagih tawh a pualam a om thautawite UNFC tawh puah kik ding cih committee khat kiphuan a, tua lai zong hiah President Pu mah pen advisory board ah kihel hi. Tun a kigelgel in email tawh kikhak zel in ah, tua thukimna tungtawnin ah ken zong gen pah, ko UNA le UNFC in pen a thak a at ding thukim hi ung ci, ei thukimna gen pah. Tua ciangin aman bang gen hiam cih leh, a thakin at ding ci leng phiat ding cih pen letsi kumpite i a cih khan upadi tawh kingihsun kha thei dei manin ah, thulu nih nih ni ci-in ah puah ding, ka gelh kik ding cih thulu nih tawh kipai a, tua ni zong statement kitho pai in ah, kikhensat zo nai lo ahih manin ah, mipi tungah hih Tainta နိုင်ငံရေး party te tawh gen kawikawi dingin, mipi ngaihsutna la dingin ah, November 25 ni nung pen kimu ding, tua khit ciangin Naypyidaw pai ding in ah, thukimna khempeuh Pyidaungsu Hluttaw ah puak ding cih thukimna tawh hi. Tua tungtawn a U Aung Teng pai ahih manin tun amah hong pia ni. ကျွန်တော်တို့ အခု ကျွန်တော်တို့ ဇူမီး အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် ကျွန်တော်တို့ အခု ဒီ ငွေရတုသဘင် အခမ်းအနားမှာ ကျွန်တော် စကားပြောခွင့်ရတဲ့အတွက် အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Tuni ZCD pawipi kum 25 cin pawipi ah hun zaih kuan ka ngah manin ah gen zawh in ka lungdam hi. အဲ့ဒီတော့ ကျွန်တော်တို့က ကျွန်တော် ဆန္ဒပြုဆုတောင်းတာကတော့ ချင်းပြည်နယ်နဲ့ ချင်းပြည်သူလူထုဟာ ငြိမ်းချမ်းရေးနဲ့ မိမိကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ယုံကြည်ချက်တွေအရ နော် ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရဒေသကြီးတစ်ခုလည်း ဖြစ်လာပါစေလို့ ကျွန်တော်ဆန္ဒပြုပါတယ်။ အားလုံး Kei thungetna ah Zogam buppi pen Zogamte in ah nomau in na Zogam uh pua in, nomau in Zogam uk in, nomau thu tawh na Zogam uh na zek ding uh pen keimah in hong thungetsak ahi. အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က အခုလို ကျွန်တော်တို့ ဒီအမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်မှာ ကျွန်တော်က ဗဟိုဥပဒေအထောက်အကူပြုအဖွဲ့ဝင် 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ ပြင်ဆင်ရေးကော်မတီဝင် တရားလွှတ်တော်ရှေ့နေတစ်ဦးဖြစ်ပါတယ်။ Kei pen 2008 အခြေခံဥပဒေ puah phat nading a ဗဟိုကော်မတီဝင် khat hi in ah တရားရုံးလွှတ်တော် a sem mi khat hi. အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီအမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်မှာ 14 ရက် 9 လ 2013 ရက်နေ့မှာ တိုင်းရင်းသားပါတီများနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ ပြင်ဆင်ရေးကော်မတီတို့ကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆုံးဖြတ်ချက်တစ်ရပ် ချခဲ့ပါတယ်။ Ko အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် panin ah ei mualtung mite tawh kigawm khawm in ah khensatna khat pen ka na nei uh hi. အဲ့ဒီမှာက ကျွန်တော်တို့ 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ ပြင်ဆင်ရေး သို့မဟုတ် အသစ်ပြန်လည်ရေးဆွဲရေးနဲ့ ပြည်တွင်းငြိမ်းချမ်းရေးတို့ဟာ တစ်ဆက်တစ်ဆက်တည်းဖြစ်၍ ခွဲခြား၍မရကြောင်း တညီတညွတ်တည်း ဆုံးဖြတ်သည်လို့ ကျွန်တော်တို့ ကြေညာချက်အရ ဖော်ပြခဲ့ပါတယ်။ Ko i ကြေညာချက် ka thusuahsakna uh ah 2008 အခြေခံဥပဒေ pen ei mualtung mite tawh kipawl khawm in puah pha ding maw, ahih kei leh a thak suai ding maw cih pen gam bupi galkap, gal kikap nawn loh nading tawh kizom suak hi ci in ah tua mualtung mi kipawlnate khempeuh tawh hih ကြေညာချက် kong thuk hi. မန္တလေးတိုင်းရယ်၊ ချင်းပြည်နယ်ရယ်၊ ပြီးနောက် ကျွန်တော် ကချင်ပြည်နယ်ကို ဆက်ပြီးတော့ 27 ရက်နေ့ ရောက်သွားပြီးတော့ 5 ရက်တိုင် ကျွန်တော် ဆွေးနွေး၊ ဒီဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ဆွေးနွေးပွဲ လုပ်ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က လိုက်ရှင်းပြတဲ့အခါမှာ ဒီဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ သမိုင်းကြောင်းပေါ့လေ။ အဲ့ဒါလေးတွေ ကျွန်တော်တို့ သိအောင် အရင်ပြောပြရအောင်။ Gambup puah pha teng piupiu a mi zakhatte i suai tung hi. January kha ni 4 ni 1948 kum in ah hih i lah ki-ukna ngeina pen nungta hi ci in ah i zang thei hi. ကိုအောင်သိန်းကို အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒီရန်ကုန်မှာတော့ ညီအစ်ကိုလိုပဲနေပါတယ်။ တကူးတကလာပြီးတော့ ဒီအမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်နဲ့ UN နဲ့ သဘောတူညီချက်အရ နယ်နဲ့ပြီး သူတို့က ဒီ constitution ကို လိုက်ပြီး ရှင်းလင်းခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Tuna thungetna khat na neihna tua mah in ah Zola kha pang lum ding ci. Na tuan upate sinlai lum a bawl man in aw, le ai a ka sa man in a nunna ma liamsak ta. Kipanna pan tu ciang nong kituahpih man ka nuam mahmah uh a, na tungah lungdam kong ko hi. Aw kote tangah kamsava min na tawh mang ken, ka biak uh ka Pasian Topa Jesu aw, nangman nong thukhenpih inla, hih ka Zogam uh puahzuih nading zun theih nadingin, Lai Siangtho sungah Topa Paunak lian 24 sungah thumanna in ah minam minthanna ci-a ka zak uh bangmah in thuman mite Zomite hisak inla, aw Topa mailamah kote khut kilen a, gam a puah zo a zun zo dingin kote nuntakna mahmah ka makaipipa a kipan thupha hong pia inla kalsuanpih ta in. Aw Topa Paul in ah Philippi lian 4:13 sungah hong haksakpa Jesu hangin na khempeuh i gualzo thei cih mah bangin ka gualzawh nading uh le ka tungnun theih nading un Topa nangman panpih inla, tua panpih nading hong haksakpa Jesu nangma makaihna kisam ka hih manun ah nangmah man hih kipawlna, hih Topa Pasian ZCD pawl thupha hong piaksak ta in. Nangmah man hong makaih ngiat inla, aw Topa mai kum lamah, aw Topa matphungte na kibawl ciangin zong hih Zomi min mah tawh ka ngah theih nang un zong lampi hong pansak inla, aw hong kipsak ta in. Na khut sung kong ap uh hi. Uksuahna, minthanna, gualzawhna khempeuh nang tang inla, nangmah le ka Zogam sungah nangmah deihna tawh makaihsak a, ka makaipite uh a banban a vekpi tungah makaih siamnate, uk siamnate, ngaihsut siamnate nong piaksak ni khat ni ciang gualzo taka teci pang kikkik thei dingin le gualzawhna nong piak ding lamen kawmin Jesu na minin thu kong ngen uh Topa aw. Amen. Tuna i tu sunga ei teng tentan hong pia neingan hi ciang lo panin ah kum miattute in ah kimeisiatna le i thugenna tawh hong nei ding hi. Zomi Democracy အဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ အင်မတန်ထူးခြားလှတဲ့ ဒီ Silver Jubilee နေ့မှာ စကားပြောခွင့်ရခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျွန်တော် မြန်မာပြည်ပါဝင် ဒီအဖွဲ့ချုပ်မှ တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များအားလုံးနဲ့ ဒီဇိုမီးမျိုးများအားလုံး အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ကျွန်တော် ပထမဆုံးပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီ ရန်ကုန် School of Political Science ဆိုတဲ့ အဖွဲ့ကနေပြီးတော့မှ ရန်ကုန်ကနေ လာရောက်ပြီးတော့ ဒီမှာ 2 ရက်နဲ့ တစ်မနက်စာ သင်တန်းလာရောက်ပို့ချခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဒေသကို လာဖို့ ရွေးချယ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်ရဲ့ ဒီပုဂ္ဂလိကခံစားချက်တွေလည်း ပါပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ရှေ့ လွန်ခဲ့တဲ့ 4-5 နှစ်လောက်က ကျွန်တော်တို့ ဒီဇိုမီးမျိုးသားတွေနဲ့ တွဲပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အလုပ်တွေ လုပ်ခဲ့ဖူးပါတယ်။ အရမ်းအရေးကြီးတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ သွေးချင်းနီးခဲ့ကြဖူးပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်ရဲ့ ပုဂ္ဂလိကခံစားချက်လည်း ပါပါတယ်။ ဒီဒေသကို သင်တန်းပို့ချတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီရန်ကုန် School of Political Science ဆိုတာကတော့ အဓိကအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့ လုပ်ငန်းနှစ်ခုရှိပါတယ်။ ဟို ပထမအရေးကြီးဆုံးအလုပ်ကတော့ ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ တိုင်းသူပြည်သားတွေကို နိုင်ငံရေးသိပ္ပံ အခြေခံသဘောတရားတွေကို သိရှိနားလည်လာအောင် ကျွန်တော်တို့က ပညာဖြန့်ဝေပေးဖို့ ပထမရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာ နိုင်ငံရေးသိပ္ပံကို သင်ခွင့်မရခဲ့တာ နှစ်ပေါင်းများစွာကြာခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျွန်တော်တို့က ဒီအစိုးရတစ်ရပ်က ဘယ်လိုဖွဲ့စည်းတယ်၊ ဒီဒီမိုကရေစီစနစ်မှာ အစိုးရတွေ ဘယ်လိုလုပ်တယ်၊ သူတို့ရဲ့စံနှုန်းတွေ ဘယ်လိုရှိတယ်၊ ဒီဟာတွေကို ကျွန်တော်တို့ သိခွင့်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဟို သင်တန်းတွေကို ကျွန်တော်တို့ ပို့ချပေးဖို့ ကြိုးစားပါတယ်။ ကြိုးစားတဲ့အခါမှာ တတ်နိုင်သလောက် ဘယ်အဖွဲ့အစည်း ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မှ ထောက်ခံတာမျိုး ဆန့်ကျင်တာမျိုး မဟုတ်ဘဲနဲ့ ပညာရပ်ဆန်ဆန် ပို့ချတဲ့အပိုင်းတွေ ရှိပါတယ်။ ဒုတိယအပိုင်းကတော့ ဒီကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်နဲ့ လက်ငင်းလိုအပ်ချက်အရ ပြည်သူတွေသိဖို့လိုအပ်တယ်လို့ ယူဆတဲ့ ဒီမိုကရေစီစံနှုန်းတွေနဲ့ နောက်ပြီး လောလောဆယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း ဖက်ဒရယ်စနစ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ သဘောတရားတွေကို ကျွန်တော်တို့ ကျယ်ကျယ်ပြန့်ပြန့်သိရှိအောင် ကျွန်တော်တို့ ကြိုးစားပြီးတော့ ဖြန့်ဖြူးပေးပါတယ်။ ရန်ကုန်မှာ ကျွန်တော်တို့ အခြေစိုက်ပြီးတော့ သင်ပါတယ်။ ရန်ကုန်လာခွင့်မရတဲ့ နယ်ဘက်ကိုလည်း ဒီလို အသိပညာဗဟုသုတတွေ ရရှိအောင် ကြိုးစားပြီးတော့မှ ဖြန့်ဖြူးမယ်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာကို ရောက်ရှိခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ လာတဲ့အခါမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်က သင်ကြားပို့ချတယ်ဆိုတဲ့ သဘောမျိုးသက်သက်နဲ့ လာရောက်ခြင်းမဟုတ်ပါဘူး။ ဒီဒေသမှာရှိတဲ့လူတွေရဲ့ အတွေးအမြင် အတွေးအခေါ်တွေ သူတို့ရဲ့ အတွေ့အကြုံတွေ ဒါတွေကိုလည်း နောက်တစ်ပိုင်းကတော့ ကျွန်တော်တို့ ရန်ကုန် School of Political Science က လက်ရှိ နိုင်ငံရေးဖြစ်စဉ်တွေမှာ ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်အတွက် ပိုမိုကောင်းမွန်တဲ့ နိုင်ငံရေးဖြစ်ထွန်းမှုတွေ ပေါ်ပေါက်လာအောင် ကျွန်တော်တို့နိုင်တဲ့ထောင့်လေးကနေပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားပြီးတော့မှ တာဝန်ယူဆောင်ရွက်နေတဲ့ အပိုင်းတွေရှိပါတယ်။ လောလောဆယ်မှာဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီ constitutional reform process ပေါ့၊ အခြေခံဥပဒေပြင်ဆင်ရေးဖြစ်စဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေ လုပ်နေတာတွေရှိပါတယ်။ နိုင်ငံတကာပညာရှင်တွေကို ဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့မှ သူတို့ရဲ့နိုင်ငံတကာအတွေ့အကြုံတွေကို ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ သင်တန်းတွေလာပို့ချခိုင်းပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ဒေသရဲ့လိုအပ်ချက်တွေ၊ ဒေသရဲ့ထူးခြားတဲ့ကွဲလွဲမှုတွေနဲ့ လိုက်လျောညီထွေဖြစ်အောင်လို့ ကျွန်တော်တို့ဒီဟာတွေကို အပြန်အလှန်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ကပဲပို့ချတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ နယ်တွေကိုသွားပြီးတော့မှ အပြန်အလှန် ကျွန်တော်တို့သင်ယူလေ့လာတဲ့၊ သင်ကြားပေးတဲ့ အစီအစဉ်တွေကို ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ ရန်ကုန် School ရဲ့သဘောထားမှာတော့ ဒီယဉ်ကျေးမှုမတူတဲ့၊ ဓလေ့ထုံးစံမတူတဲ့၊ လူမျိုးမတူတဲ့ ဒီလိုလူမျိုးပေါင်းစုံ တည်ရှိနေမှုဟာ တိုင်းပြည်တစ်ပြည်အတွက် အနုတ်လက္ခဏာမဆောင်ဘဲနဲ့ အပေါင်းလက္ခဏာဆောင်တယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ပါတယ်။ အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်ကို ကျွန်တော်တို့သက်သေပြဖို့ကြိုးစားနေပါတယ်။ ဥပမာပေးပြီးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဗမာပြည်မှာ ပန်းပေါင်းစုံ